Nndwa yoṱhe zwino ndi fanela u vha o nakaho na nṋe ndi phanḓa ha Mudzimu. Hmm? Ndi ngazwo na nda si a vha na zwawe u a ṱoḓa uri a tshi vhona muṅwe a si na u ya ṱhaḓula dzhei hafha na iwe tshi. Ndi lushaka lune lwa khou tevhela itshi tshifhambano. Ro pfa munna we a vhulawa a si na mulandu. Matsheloni ri khou pfa a tshi khou pfelwa na nga maanḓa nga vhathu vhe a ḓela u fela vhone, vhe a ḓela uri a vha rengulule. Eh? Vha ḓivha muthu a tshi khou tshila shangoni a lwa na tshithu tsho ḓaho u lamulela ene. Vha khou mupfela mare a tshifhambanoni hafhaḽa. Vhaṅwe vha tshi ri ngauri wo ri u ṅwana wa Mudzimu ḓi tsitse ri vhone. Ndavha ya tshifhambano ndi iṅwe ndavha. Nṋe ndi vhona i songo mpfanela. Ho vha fanela u tshi khou takuwa vhakala vha ḓa vha amba nga nṋe ngauri lufu olu ndi luhulwane kha nṋe. Lu ya mphira. Thi ḓivhi zwo ndi nga lu ṱanziela nda ri mini. Ndi lufu lwa Mudzimu. Hu tshi vhulawa ṅwana wa Mudzimu a tshi fela uri nṋe ane nda vha Muvenḓa ndi tendelwe na nṋe u lilela itshi tshifhambano, ndi tendelwe na nṋe u sendela ndi humbele u vhofhololwa. Ro vha ri sa ḓivhi zwori vhukati hashu ri na vhaṅwe vha tshitshangani thi to ḓivha zwori vha pfa tshivenḓa zwavhuḓi na a no tiva xikarhi ka hina n'wina machangani va ka hina lava hi nga ta swin'we hi ta ku hi le ka n'waxinyamana a no kombela loko ri ku a ri kona un'wana loko a nga twiki ririmi ra xivenḓa hikuva mina xikwembu xi ni nyike moya wa ku chumayela hi Xivhenda na loko hi ri kaya kwale ka N'waxinyamana emachanganeni ma swi tiva ni chumayela hi Xichangani se a ni kombela loko a ri kona lowo ka nga twiki ririmi ra Xivhenda a hi kombela leswaku a yimisa voko Xikwembu xi ta endla matimba ku hi nga pfunana hi ndlela yihi na. A nga kona la ka nga twiki Xivhenda la. Okay, a khensa. Kokwani Mahwayi va xi twa Xivenda. Thank you. Vha ri vha khou tshi pfa musi. Khou livhuwa nga maanḓa mukegulu vhashu. Ri khou livhuwa zwihulu vhukuma. Ri khou livhuwa vhakegulu vhashu na vhakala vhashu. Ro funwa nga Mudzimu. Ndi tshilidzi tsha Mudzimu. Vha ḓivha ra ri ri tshi khou tshila shangoni ri sa ḓivhi tshithu, Sathane a tshi khou tamba nga riṋe nṱha na fhasi, ro vhofhiwa zwanḓa na milenzhe, ri tshi khou ita zwine muvhi a funa uri ri ite zwone, zwine zwiṅwe zwazwo na vhabebi vhashu vha si zwi takalele, mara ra zwi ita ngauri ro vhofhiwa nga onoyo ri vhofhaho. Vha ḓivha u wane muthu a tshi khou ita zwithu zwine na ene muṋe a zwi pfa zwo a zwi funi, mara ngauri o vhofhiwa u a ita. Lune vhaṅwe mutshumaeli vho vhuya vha ri vha tshi khou tshumaela, ndi a humbula u nga ri ro vha ri tshi tshikhuwani, vha tshi vha vha fhedza vha tshi ri hou vhofhiwa nga hoyu muvhi. U ya wana tshiṅwe tshikhathi hu ḓo swika hune munna wa wana a tshi khou lila miṱodzi tshi khou wela nga ngomu boḓeloni ḽa halwa, nga ngomu ngilasini ya biri, ngauri u ya ṱoḓa uri a bve halwani mara a ḓivhi zwa nga tou itisa hani. U ya ṱoḓa uri a ṱomowe halwani, u ya ṱoḓa uri a bve vhupongweni. O dzula e ngafha na ngafha, dzi SMS dzi khou dzhena, dzi founu dzi khou dzhena nga ngeno ngeno, uri ndi ḓo vha vhona lini na ri nga ṱangana gai. A ri ḓani vhona zwiḽa zwithu. Hmm? Vhaṅwe vha lingedza no tou dzima dzi founu uri no muya u khou amba zwo ri u khou ya ngafhi na u vhumbiwa mani. Mara mbofholowo khe idzi khala dza khoyu munna wa tshifhambano u vhuya a tenda u fhaiwa kha tshifhambano hafhaḽa nga matsheloni a si vhutsilu ha uri o vha tshi balelwa u ḓivhela e mudzimu a nga balelwa u lwa a fhaiwa nga vhathu vha mu dzhiela nga zwibigiri kha thanda ya tshifhambano o vha tshi nga kha ḓi ngalangala vha si tsha mu vhona vha soko mangala vha khou sala vha khou dia thanda i yone mara o tenda zwo ri vha vhone u tambula hawe vha vhone u konḓelela hawe a tshi khou itela nṋe na vhone. Hai, ndi a livhuwa tshifhambano, khou livhuwa Jesu, khou livhuwa. Kha ri dzhene ipfini ḽa Mudzimu. Kha ri mbo ḓi tenda Mudzimu a ri tendele ri thome kha Mateo 27. Mateo 27. A vha tende ri ndi thome hafhaḽa kha verse 30 hafhaḽa musi vha tshi vho thomisa u mu goḓa goḓa vha tshi khou ḓi mu ita mini ri tse nayo. Mateo 27 verse 30. Ee. Vha mu pfela mare, vha dzhia luḽa luṱanga vha mu rwa kha ṱhoho. Zwenezwo vho fhedza u mu goḓa, vha mu bvulela nguvho ya madzanga, vha mu ambadza dzawe, vha mu isa nnḓa uri vha mu vhambe kha tshifhambano. Vha tshi khou bva vha ṱangana na muṅwe munna wa Kirene ane a pfi Simoni, vha mu kombetshedza uri a hwalele Yesu tshifhambano. Amen. A ri ḓo imanyana henefho. Hezwi vha tshi bva hu nga hu na vhuhwavhonyana he ha itea ngo vhona zwori u khou lemelwa nga hetshi tshifhambano, ndi khwine ri wane ane a nga muṱhaḓula. Ndi uri khavho vha vha tshi khou vhona nga u khou lenga u ṱavhanya ngauri thi zwino vha khou goba goba na tshifhambano tshi vha vhona uri u khou lenga, ndi khwine a tou ṱhaḓuliwa. Ee, vha ri kha hu munna wa Kirene vha ri no ḓo hwala tshifhambano tshi ri ḓo ṱavhanya ri swika ngei. Hu khou fanela u ṱavhanya hu yo itiwa mushumo hangei, a ṱavhanya yo nembeledzwa hangei. A vha nyagi u tshinya tshikhathi, ṱhaṅwe unga vhuya bvelela muṅwe ane a ḓo ḓo mulamulela hafha. He? A ri ṱavhanya, ṱavhanya u vhambiwa. Mathina vho vha khou ṱavhanya ngauri nṋe na vhone ndi ri yo tshila. Vha ṱuwa naye vha swika ngei thavhani ha itiwa mushumo. A ri ḓo vhala verse 33. Verse 33. Vha swika fhethu hune ha pfi Golgotha, ndi uri dziṱhohoni dza dza vhathu. Vha mu ṋea mukumbi wo ṱanganywaho na ndulu, a thetshela, a hana u nwa. Vho fhedza u mu vhamba kha tshifhambano, vha kovha nguvho dzawe nga u tou ita madeṅwa, uri hu khunyelele zwo ambiwaho nga muporofita we a ri, Vho kovha nguvho, vho kovha nguvho dzanga, khanzu yanga vha i itela madeṅwa. Hey. Vha dzula fhasi vha mu linda henefho. Amen. Amen. Ndi uri ha swika mushumo wone wa itiwa zwori ndi uri vha vha sa nyagi uri a vhe a ponyoke. Vha mu bvula nguvho ya madzanga i tshi nga ungari vha vha khou tou mu khavhisa uri a nake. Vha ri hezwiḽa vho no fhedza u ita mushumo wa mu rwela kha tshifhambano, vha bvula heiḽa nguvho ḽa vha ṱano uri vhoṱhe vha mu vhone, vha ita zwivhi vha mu vhone nga tshiimo tsho fhelelaho. Zwa ntsha vhumudzimu hoṱhe khaye uri shango ḽi namele zwiṅwe zwa o vha khou sokou uri ndi murwa wa Mudzimu, si murwa wa Mudzimu. Hu na zwiṅwe zwithu dzikhaladzi dzanga na vhakomana vhanga ri tshi khou tevhela heyi nḓila ya ivangeli ya holu lufu lwawe muṱhangani, vha nga vhuya vha swika vha vhona unga ungari a si zwa vhukuma. Vha tshi swika vha tshi khou tshimbila vhe mutshimbili wa hulwende, vha swika huṅwe vha vhuya vhona ngano why ndi tshi ṱangana na izwi na ngeno ndi na Jesu o faho kha tshifhambano, why hu tshi itea izwi? Sathane a ri a fhedza tshi ri a huna tshithu, vha khou zwi vhona zwo khou tshinya tshikhathi lune vha nga mangalo vho ṱuwa vha yo khaḓana na shango, vha vhona vhona vha tshi vhonga shango ḽi a thusa. Mathina u khou ṱoḓa u konḓelela. Na ene Jesu o vha na nḓila nnzhi dze dza vha dzi tshi nga ita uri a si rwelelwe nga zwibigiri a ponyoka ite, mara o konḓelela uri na riṋe ri kone u konḓelela. O konḓelela vha vhone tsengo yeneiḽa ye ya sengiwa vhusiku hoṱhe a tshi khou tambula, a vhudzisiwa mbudziso dze dza vha dzi tshi lemela, a goḓiwa nga maipfi a konḓa vhukuma, u vhuya swikela vha tshi ri o fanelwa nga tshifhambano. Ngeno vha ita zwivhi vho vha vha hone vhe vha vha vho fanela uri vha nga vhambiwa, vhe vha vha hu na vhuṱanzi ho fhelela zwo uri hoyu o tshinya tshigede, mara hoyu a songo tshinyaho a fanelwa nga lufu. A vha ḓo vhona muvhusi vha musanda khosi khulwane Pilato a tshi lingedza u mu phephisa, a tshi ri nṋe thi vhoni mulandu. Hu tshi nanga upfi ndi ufhio u fanela u vhofhololwa na vhane vha ḓivha ngoho vha zwi vhona zwori ya Jesu u fanela u vhofhololwa na mulandu. Mara shango ḽa zhamba ngauri a ḽi ḓivhi ngoho, ḽa zhamba ḽa ri kha u vhambiwe Yesu. A lingedza u itiwa pulani dzoṱhe, o vhuya fhedza mukalaha khosi tshi vhuya fhedza lwa well itani lufuno lwa vheni, a tshi tamba zwanḓa na ene o vha a sa ḓivhi iṅwe pulani zwanga, o vha a tshi khou lingedza u vha sumbedza zwa uri nṋe thi tsha dzhena kha mafhungo awe muṱhangani, nṋe itani nga hune na funa vhe inwi. Mara zwi tshi khou itelwa nṋe na vhone. Vha na mashudu vhe mukala vho swika hafha kha heyi ndavha ya ivangeli, vha swika hafha kha mafhungo ono khou ambiwa nga hoyu munna wa tshifhambano, vhe fhano divhani na musi arali vha tshi khou tenda, muya wavho u tshi khou tenda u thetshelesa heyi ndavha, vho ḓa lufuno luṅwe lu mangadzaho, vho ḓa kha mbulungo ine ya ḓo vha tshidza khaladzi yanga, vho ḓo thetshelesa mafhungo ane a si mafhungo o fhelela nḓevheni, a tshidza muya wavho, a ḓo ṱuwa na vhone a ya navho muḓini wavho, i ḓo vha ndavha ine ya ḓo ṱanzwa na muṱani wavho. Heyi mbofholo ine ra vhofholwa nga itshi tshifhambano tshawe muṱhanga i vhofholola na muṱani hashu. Vha na thaidzo-ḓe? Vha na thaidzo-ḓe? Khouḽa muṱhanga a tshifhambano a vha mu ḓivhadza, o vhambiwa, o tenda u dzhena tshifhambanoni u itela zwo. A thi ḓivhi zwori i nga vha hone thaidzo ine ya fhenya lufu. Habe thaidzo ine ya fhira thaidzo dzoṱhe ndi u fa shangoni, a zwone? Ro dzula roṱhe vhathu hezwi vha hafha hu tshi itiwa dzi society, hu tshi itiwa mani dzi funeral cover na mini, hu khou vika vikiwa holu lufu. Thaidzo khulu na musi vhathu vha tshi u funa shangoni kana ndi miṱani kana ndi mashaka, arali u nga lugisa zwa vha zwavhuḓi zwa dzimbulungo dzavho, ḓo pfa vha tshi ha o luga mugede. Hai, na musi hu tshi itea mini, hu tshi lwalwa, tshimbilani no ḓivhadza mugede, mugede no mu ḓivhadza na u ya thusa afha dzimbulungoni, u ntsha dzi tshelede, soko dzula tshi hai khofini ndo dzula ndo i lugisa, bogisi ḽo dzula, vha songo vhilaela. Mara khoyu thanga wa tshifhambano o ri lugisela bogisi ḽa vhutshilo vhu sa fheli, o ri lugisela uri ri tshi fa ri dovhe ri tshile. Mudzimu washu ndi wavhuḓi, nṋe thi ḓivhi uri na Mudzimu a nga to ri itisa, a vha ri tendele uri vha pfe hoyu munna uri ndi wa vhutshilo. A ri ḓo vula hafhaḽa kha John, ḓo dovha ra vhuya hafho ri tshimbile na tshifhambano. Okay. The a vha ḓo vula kha Johanna chapter 11 vha vhale verse 25 and 26. Johanna chapter 11 verse 25 and 26. Verse 25. Yeah. Yesu amba naye a ri, u vuwa na vhutshilo ndi nṋe, a ntendaho u ḓo tshila naho a tshi fa, huno a tshilaho a tshi ntenda ha nga fi na lini na lini. Hallelujah. Amen. A vha ḓo pfa this church ya hone. Mbofholowo heyi ine ra vha khayo i ri swikisaho. U vuwa na u tshila ndi nṋe. Huno a tshila wa tshi ntenda ha nga fi na lini na lini. U vhuya fhedza tshili eno mafhungo ya tenda na, ngauri o zwi vhona zwo zwi a konḓa kha muthu wa ṋama a tshi khou tshila fha shangoni. Khou vhofhololwa man. Nṋe ndi a tenda, nṋe thi nga fi. Hai, nṋe ndi ḓo tou bvula nguvho nda ṱuwa, ndi ḓo tou bvula ovorolo heyi nda ṱuwa. Nṋe thi nga fi ngauri ndo vhofhololwa nga hoyu munna wa tshifhambano, ende ndi a i tenda man. Nga ri heyi mbudzisa ine a khou ḓa ni dovha ni vhale futhi, ḓa ni dovha ni vhale futhi. Verse 25. Yesu amba naye a ri, u vuwa na vhutshilo ndi nṋe, a ntendaho u ḓo tshila naho a tshi fa, huno a tshilaho a tshi ntenda ha nga fi na lini na lini. Eneo mafhungo u a tenda naa? Amen. Ri khou vhudziswa ḽoṱhe afha. U nga ri nga vhe o vha a tshi nga hone afha nda tama nda ri Murena nṋe ndi a tenda a thi nga fi ni. U fana na zwino ndi a tenda zwo u hone hafha Jesu, u hone hoyo o ri felaho. Hone hafha nṋe ndi a tenda ndi a thi nga fi. A zwi na ndavha uri ha Nwatshinyamani hu na mavhiḓa, mara nṋe thi nga fi. A zwi na ndavha. A zwi na ndavha uri vha hone vhane ṱhaṅwe vha nga vha vha tshi khou badela dzina, ngauri a thi zwino ro rali u sokou mangala vhaṅwe vha tshi khou badelela dzi society u sa ḓivhi vho u ṅwalisa. Ee, well ndi zwavho, vha ḓivha zwo vha nyago u itisa hani nga zwezwo, mara tshine nda tshi ḓivha ndi tsha uri nṋe thi tsha fa, nṋe a thi tsha fa, o mbofholola, o mbofholola. Ah, ḽi a ḓifha fhungo ḽa tshifhambano. Ya vaimbi vha ri ngimkhumbula efa yo Jesu Nkosi yam, Nkosi yam, hlutshwa ngenxa yezono zam, Nkosi yam, Nkosi yam, yema enamhla mina sengimuhlobo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. A ri vhale verse 34. Verse 34. Vha mu ṋea mukumbi wo ṱanganywaho na ndulu, a thetshela a hana u nwa. Vho fhedza u mu vhamba kha tshifhambano, vha kovha nguvho dzawe nga u tou ita madeṅwa, uri hu khunyelele zwo ambiwaho nga muporofita we a ri, vho kovha nguvho dzanga, khanzu yanga vha i itela madeṅwa. Vha dzula fhasi vha mu linda henefho. Huno nga nṱha ha ṱhoho yawe vha vhea luṅwalo lu ambaho mulandu wawe lwa ri, uyu ndi Yesu khosi ya Vhayuda. Na phondi mbili vha dzi vhamba naye kha zwifhambano, muṅwe vha mu vhea thungo ya tshanḓa tsha uḽa, muṅwe vha mu vhea thungo ya tsha monde. Vha fhiraho vha mu sema, vha dzungudza dziṱhoho dzavho vha ri, iwe mudzia uri ndi ḓo thutha nnḓu khethwa nda i fhaṱa nga maḓuvha mararu, ḓitshidze arali u murwa wa Mudzimu, itsa afho tshifhambanoni. Amen. Amen. A tshi khou goḓiwa u rengululwashu. Nṋe na ṋamusi haya maipfi a u goḓa na ṋamusi a tshe hone kha riṋe Makhristo, vha tshe hone vhannḓa vhane vha kha ḓi ri sana. Musi u tshi ṱangana na thaidzo vha ri thi rini ri ni a rabela. Musi u tshi ṱangana na malwadze vhana vha tshi khou lwala, vhakegulu ṱhaṅwe vha tshi ri ḓani mbidzela vhafunzi nga fhaḽa vha ḓe vha nthabelele, vha ri gai ṅwana uḽa u khou ḓo fa uḽa, thi ri vho sokou themba zwezwo zwa uri ri a rabela, zwi gai u gai Mudzimu wa vhei. Ndi haya maipfi e Jesu a vha khou. Vha ri sanda zwo ri ni ṱutshela na maite na nyito dza lushaka lwa haṋu, no no fulelela lushaka, he ri tshi ita mishumo ya lushaka niho. Vha tshi khou nyanga u hunga Mukhristo milenzhe na zwanḓa, ngeno Mukhristo o vha o no ponyoka. Kha vha bve khotsi a, kha vha litshe, kha vha hangwe nga u goḓiwa, avho vha litshe, kha vha tevhele tshifhambano. Naho zwi nga sedzea zwa nga ungari a hu thusei tshithu, mara ri a ḓivha zwa uri a ri tsha fa. A ri tsha fa. Arali vha hone hafha vhukati hashu vhe mukala kana vhe mukegulu vha sa ḓivhi tshithu nga evangeli ine ra khou i tevhela, vha na mashudu arali vho swika hafha ṋamusi. Kha vha ḓivhe zwo vho tevhela luṅwe lushaka lwo vhidzwaho nga Mudzimu. Lushaka holo a lu tsha fa ni never, naho ṱhoho i nga to rema hani, vha songo vhilaela. Uri Jesu uri ni songo vhilaela nga vhane vha vhulaya heḽi gwangwangwa. Why do you worry? Ni vhilaedzwa nga mini nga muthu ane vhulaya gwangwa a fhedza a si ite tshithu? If a ḓo ḽi vhulaya balelwa na u ḓo thusa uri ḽi ye mbulungoni ḽi yo dzhena ḽivhiḓani. U na ndavha nae. Mulitsha ite zwine a funa nga heḽi gwagwa. Tenda ḽi nda ṱuwa. Arali a nga ita mushumo une u khou mpha shortcut ndi ṱavhanya nda ṱuwa. Arali Mudzimu a zwi funa, hayi a sa zwi funi, a sa zwi funi u ḓo balelwa. Nga heyi mbofholowo ri vhofholowa na miṱani yashu. A huna muloi ane a nga dzhena muṱani wa munna wo vhofholowaho. A thi ḓivhi uri ni a tenda dzikhaladzi dzanga. Vhakala vha tenda indaba. A ri tsha lushaka lwa u tungula riṋe. A ri lushaka lwa u vhea muḓi. Muḓi washu u vhewa nga haya malofha. Muḓi washu u vhewa nga tshifhambano. Tunguli riṋe. Oi. Oi. Ro wana Mudzimu mani vhathu vhashu. Ro wana Mudzimu. Nṋa ni a tenda na? Ro wana Mudzimu. Na u shango ḽi nga ri hanedza mara riṋe ri a zwi ḓivha zwo ro wana Mudzimu. Na u shango ḽi nga ri hanedza ri na ndavha nalo ni mara ro wana Mudzimu. A hu tshena tshine shango ḽi nga ri ita tshone. Ro ponyoka zwanḓani zwa muvhi. Ro vhofhololwa nga Jesu. O vha uri Saṱhane o vha uri vhofha milenzhe na zwanḓa. Ri khou gidima mahalwani, ri khou gidima vhupongweni. Mudzimu a nṱhaḓula nga Jesu. Riṋe vhaṅwe nga vhe futhi enea malwadze a maḓuvha no ri wana ri sathu vhofhololwa tshifhinga na nḓila ni khou tou vhala kha tombstone. Vho sokou ṅwala uri eḓela nga mulalo vha sa ḓivhi mulalo we nda ṱangana nawo. Ri na Mudzimu. Zwi tshi bva kha hoyu muṱhannga wa tshifhambano. Ri muamba ro kuvhangana so zwo itiwa nga hoyu muṱhannga. Ro vha ri nga si kuvhangane nga vhe isi haya malofha uri rengulula. Haya malofha uri u rengulula a vhuya a ḓa na mimuyani yau. I tshi ambiwa ndavha ya hone wa pfa u tshi pfesesa. Hu tshi ambiwa nga tshifhambano wa tshi kholwa. Wa tenda vha ri humbela pfarelo wa tenda uri ya humbela pfarelo. Tani vhona ri vho tshimbila ri si tsha ufha malofha. Ri tshimbila ri si tshena ndavha na dziṅanga. Ah, shuwa man. Ah, u nga i wana nga fheni mbofholo. Shango ḽi khou tambula nga dziphilisi na dzijakisheni. Nṋe ra vhofholowa. Shango ḽi tshi khou tambula ngo yo tungula. Vha tshi tsa vha ya nenge wa nsuna. Mara nṋe ndi sokou tshimbila soko ngimfumeni uJesu. Ene emthunzini. Uye wawuthanda umphefumlo wami. Ngiyamazi yena ngamanxeba akhe. Hupfi o ṱhavhelwa u xelaho. Ro vha ri dzinngu dzo xelaho. Ra ṱoḓwa nga lufu. Ra ṱoḓwa nga lufu lwa ṅwana wa Mudzimu. Vhathu vha Mudzimu vhe vha vha vho xela vho dzhena Sathane u vha putela. Vhona zwori a vha a vha wanali. Ha rumelwa vhaporofita na milayo ya ṱoḓa mara a vha si kone u dzumbuluwa. Ha ḓa pfi u fanela u tou itiwa mushumo. Nyagea phamba ine ya fanela u ṱhavhiwa. Ndi uri na vhathu vhashu vha tou balelwa u ḓivha zwa uri tsho fanela u ṱhavhiwa ndi mini. Naho vha tshi sala vha tshi pfi hu na mushumo nga ngei hu khou nyagea ṋamana ya ḽivhala ḽitshena, khou fanela u vhulawa ṋamana ya vha sa ḓivhi mathina ṋamana yo vhulawa kale ane a vha Jesu. Ho tou sala uri vhone vha tende fhedzi, vha i khole vha i tevhele. Kha ri tse nayo ri fhedzise. Verse 41. Yeah. Na vhotshifhe vhahulu vha mu shonedza, vhe na vha maṅwalo na vhahulwane vha ri, vhaṅwe vha tshi vha tshidza, u ḓi-tshidza u ya kundwa. Arali ene khosi ya Isiraele nga a tse zwino tshifhambanoni, ndi hone ri tshi ḓo mu tenda. O vha a tshi fulufhela Mudzimu, nga mu tshidzeha zwino arali a tshi mu funa, ngauri o amba a ri ndi murwa wa Mudzimu. Amen. Kha ni ḓa ni imanyane ni. O vha a tshi khou goḓiwa na vhotshifhe. Ndi uri hezwi ri khou tshimbila kha ivangeli na vhaṅwe vha dziṅwe thendo vha ri sanda. Ndo vha ndi sa khou tou nyaga amba uri ṱhaṅwe vha dziṅwe thendo ndi uri ṱhaṅwe vhone vho xela, mara ndi khou tou amba uri kurabelele kwashu ku a sandiwa. Pfhi ri ḓi ita vha khwine, pfhi vha ḓi ita ungari vhone vha rabela nga maanḓa u fhira vhaṅwe. Kha ri konḓelele, ri songo lifhedza ayo maṱamba. Ho sandiwa ri songo vhili, ri songo vha na ndavha nao. Arali ri tshi sandiwa kha ri kha ri rende dzina ḽa Jesu. Arali muthu a tshi u sanda nga kurabelele kune wa vha khakwo, kurabelele kwa u rabela ri tshi lila, ri tshi lilela Mudzimu. Mudzimu washu ri itele muvhaḓo. Muthu arali a khou ṱoḓa tshithu nga mbilu yawe yoṱhe, mbilu ya kwashea. We vha vhona mbilu ya muthu tshi kwashea, u khou ṱoḓa itshi tshithu nga mbilu yawe yoṱhe. Ndi uri muyani zwo ḓala uri ya ndi ya muṱoḓa hoyu Mudzimu, na nṋe ndi a ṱoḓa uri a nkhathutshele, ndi dzhene kha lwendo lwa vhatshimbili, ndi tshimbile na vhatshimbilaho. Ndi ivangeli ya sikereke vho muyanga. A si kereke na vhone vha nga vha kerekeni yavho, Mudzimu anga vha funa vha tenda u dzumbulelwa itshi tshiphiri, vha ḓo ri ndo lenga. Vha ḓo ri vha mamvuka vha ri vho mpfuni wai vha tshi dzumbela zwithu hezwi tsha kale na kale. Vha ḓo vha vhona nga hu tou vha na ṅwana vha na vhutshivha nazwo, matina a zwi na vhutshivha na muthu. Mutshivhafhi ndi muya muvhi, ndi Sathane ane a ṱoḓa uri vhathu vha songo tshila. Ndi ngazwo Mudzimu u tou dzhena fhasi a tshi fhenḓa uri muthu a vhuye a pfesese, a ḓisa kutendo, a vhuya ku vhona nyana kuṱukuṱuku kori ndavha iyi mara ndi ya vhukuma. Sathane a ri i ḓo u tshinyela tshikhathi mani, lugisa zwa mabindu iwe, lugisa zwa u ḓo fhambana na lushaka, wa tevhelavha u ḓo fhambana na lushaka. Thi rine ri vho phasa vho malume na vho makhadzi vha ḓo u dzhiisa hani? Ei, vha ḓo fa vha vhoṱhe, vha ḓo fa vha vhoṱhe, vha ḓo mangala vho no vha nga ngei. Ende tshifhambanoni tshi si tsha ngauri tshi vha thusa vha nga ngeno, vha nga ngei naho vha nga tshi vhona vha tsha kona u swika khatsho. Zwo fhela, ro vhofholowa. Vha nga vha hone vhane vha khou tou thomisa u swika hafha namusi vha na mashudu. Kha vha tende u vhofholowa, kha vha tende uri hezwi u tshi yo rabeliwa vha ri na nṋe ndi a vhofholowa. A huna vha songo tenda u ṱuwa vha humela, kana vha humela gai kana vha gai, vha songo tenda u ṱuwa vha songo vhofholowa. Kha vha ri na nṋe ndi a i ṱoḓa. Fhedzisani sanna. Verse 44. Yebo. Na dziḽa phondi dzo vhambiwaho zwifhambanoni nae dza musema. Nga tshikhathi tsha 51 ha vha na swiswi ḽihulu ḽa ṱanganya shango ḽoṱhe, ha vhuya swika tshikhathi tsha 54. Nga tshikhathi tsha 54 Yesu a vhidzelela nga ipfi ḽihulu a ri, Eli, Eli, lama sabakathani, ndi uri Mudzimu wanga, Mudzimu wanga, wo nṱutshelelani? Vhaṅwe vho ima henefho vha tshi pfa tshiralo vha ri u vhidze Elia. Amen. Amen. Ndi vhane vha khou thetshelesa vha tshi pfa tshi Eli Eli ngauri o vha tshi vho amba luambo lwa ṱaḓulu lu si lwa fhano shangoni. Vha tshi vho pfa Eli Eli vha vho pfa uri no vha humbula dzina ḽa Elia muprofita. Zwino vha ri u khou vhidzelela Elia. Mathina ndi luambo lwa uri Mudzimu wanga, Mudzimu wanga, u nṱutshelela mini na? Ho vha i last minute ya u khauwa, a tshi khauwa muyani, a tshi fhambana na hoyu muvhili, uri a dzhia wa dzhia, litsha wa litshe. A u tsha ḓo dovha ha vha na muṅwe Jesu ane a ḓo dovha a vhambiwa khaladzi yanga. A hu tsha ḓo dovha ha vha na muṅwe mukosi une vha ḓo u pfa u tshi ṱavhiwa nga nnḓa ha hoyu wa Eli Eli lama sabakthani. Ho ṱavhiwa hoyu zwo fhela. Vhone kha vha tou tenda vha nane ndi a vhofholowa. Ndi lufu lu mangadzaho, lufu lwa Mudzimu. Kho livhuwa ro tendelwa u ḓo kuvhangana hafha, ra tendelwa u dzhenelela tshumelo ino. Na vhana vhashu vha ḓivha nga nḓila ine ya pfala ngaho phasika i tou pfala i tshi nga naho vho takula kwana ku nga na kone ku khou ipfa vha nga mangali vho kutakula no.